Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ ngaˬ teˇ geh yaˇ hpawꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, aˬ ma pa taw nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ a ve hk'e le aˬ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ la ve le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon jaˇ le. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ ehˉ 25. Cawˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ taˍ ve yaꞈ k'aw lehˬ, nawˬ htaꞈ suh kuiˬ lo shiˍ k'ai la puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ dawˇ k'o chi ve cawˇ ve yoˬ, ngaˬ dawˇ k'o chi ve daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ luˬ kuiˬ lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui gu teh ve, ngaˬ hui gu hehnˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve k'o teˇ ceuˬ, hpehꞈ la ve k'o teˇ ceuˬ, oˇ hk'e le hpehꞈ la ve chi aˬ ma pa taw le k'o k'o, chaw yaˇ chi awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ teh ve htawˇ ceˇ, chaw yaˇ ve a loˍ chi awˬ maˇ biˇ la g'a, maˇ hpehꞈ la g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve oˇ ve chi awˬ hk'e shehˆ law cawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, naˍ baꞈ nyiˇ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw maˇ hpehꞈ la ve. Nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ taˍ ve leh, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ le awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nyi maˇ mawˬ le, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi mawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ ve le, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve, hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ k'o miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ chehˇ gaˇ ve htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ la gaˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ. Dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la k'o nyi ma taˇ luˬ. Chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ lehˬ chi ve daꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, chi ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve law k'o, maˇ biˇ la maˇ hpehꞈ la g'a ceˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ pon daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ suh kuiˬ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ biˇ maˇ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi mawˬ ve pa taw, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e le nawˬ hk'oˆ lo biˇ laˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi k'o, nawˬ dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, uiˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, uiˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ gaˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ chi hiˉ ehˍ dawˇ law ve teˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve awˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve laꞈ shawnˍ, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ bon, nawˬ dawˇ law a ve aꞈ kehˉ, nawˬ lawˬ ve aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ, uiˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve lehˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la pa taw, G'uiˬsha-oˬ, le aˬ ma pa taw chi hk'e k'ai ve le, aˬ ma pa taw oˇ hk'e k'ai ve le. Nyi teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, aˬ ma pa taw ngaˬ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve, aˬ pa taw ngaˬ kanˉ hk'a gu ve maˇ biˇ la ve le. Awˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, nawˬ leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ dawˇ taˍ ve a shiˍ shiˍ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, leh a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la leh g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ nyi mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo nawˬ juˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo nawˬ coˇ caˇ leh te leh, leh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh te k'ai chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ, ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te leh, leh ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve yoˬ law k'o, chi chi ngaˬ hui le ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ le venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ chi cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ te laˇ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le, leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh k'ai chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ juˇ k'ai chehˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ la maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ nawˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, caꞈ keh leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ taˇ nyi awˬ g'aˇ taˇ nuˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, chaw yaˇ dawˇ ve chaw le, maˇ biˇ la g'a maˇ hpehꞈ la g'a le. Shaˍ leuˉ leh k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'a laiˉ hk'aˇ cawˬ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ ma pa taw k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ca kehˉ uiˍ ve awˬ bon htaꞈ te laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, le nawˬ dawˇ taˍ ve awˬ bon chi i jaˇ ve htaꞈ pa taw, ca kehˉ uiˍ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ te laˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ taˍ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve ngaˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ le te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ biˇ la g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hpaw taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ hoˆ kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve law k'o, le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve a suhˍ shiˍ maˇ biˇ la. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ g'a biˇ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ ceh yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, nawˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ hk'e le ve nyi ma shiˍ, luˬ ve shawˇ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ le, teˇ to ma a naˍ hk'a biˇ hpehꞈ kaꞈ, nawˬ a loˍ ceh yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ g'a ve law k'o, nawˬ lehˬ le miˬguiˬ ve chi ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ peuˬ ve. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ beˬ kaꞈ maˇ g'a. Neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ te luˬ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ jaˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e le ve a cheˬ neˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon jaˇ k'oˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi le, awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve co ha hpawˇ lo. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ dawˇ ve chaw nawˬ pon maˇ daꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ pon le maˇ biˇ lawꞈ daꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ pon dawˇ teh laˇ ve chaw biˇ lawꞈ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, le G'uiˬsha chi nawˬ pon chi kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh nawˬ htaꞈ le leuˉ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ. Oˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Bye bye.